Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yet lê ruă ruê kơ tơlơi tlan ta hơdip pơ lŏn anai ayŏng adơi plơi pla. Yua dah lŏm ta kơ ta ƀuh ană mơnuih ta ră anai anŭn ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn kơ nao, dơ̆ng Jrai tui. Tơdah ta ƀuh, ta ƀu thâo plih ôh tơlơi pơmĭn pran jua ayŏng adơi ah. Anŭn mơi dŏ anih ataih anai ƀôn kơbơi ayŏng adơi ah, mơ̆ng anih čar Thái Lan. Yua dah lu mơnuih ñu mưč mač kơ ñik ñak kơ ayŏng adơi ƀôn sang kơ ta pô. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô, ñu dŏ anih lŏn čar Việt Nam hrơi mơgi hiư̆m pă ñu jing. Hrơi kơdih hiư̆m pă tơlơi truh kơ ñu, laih kơ ană biă hiư̆m pă jơlan ñu kiăng nao. Yua anŭn ñu ka ƀu thâo ôh. Ră anai ñu thâo mưč, thâo groh, thâo hil, thâo ñik ñak tui kơ Yuan čut tơ ñu ƀơ̆ng prăk kơ Yuan sa kơbao ƀôdah sa kăk sa su. Anŭn ayŏng adơi ah, kơ abih bang ta ƀuh tơlơi anai. Lu mơnuih kiaŏ tơ kơ Yuan pơtô, lu mơnuih hmư̆ tơ kơ Yuan pơhiăp, lu mơnuih lĕ luh djai Yuan pơrai amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Yua anŭn tơlơi anai mơi kơsem lăng, mơi tui duah, tui lăng kơ abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Tơdah ƀing ih ƀu thâo plih, tơdah ƀing ih hmâo tơlơi pơmĭn ôh, tơdah ƀing ih ƀu thâo krăn kơ ih pô hlơi ih jing. Tơlơi anŭn anai dŏng nao či djai yơh, či đŭt ih yơh, ayŏng adơi ah. Anŭn kâo khăp pap abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih thâo pơmĭn. Brơi ih thâo mưn kơ ih hlơi ih ră anai. Anŭn anai ră anai hiư̆m pă, Yuan ñu hŏk mơai tăm ñu djai tui, prai tui, ră anai ñu ƀu huĭ ôh kơ ta ƀôn sang. Pô phŭn pô lŏn dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư tih, tui hluai ñu kiăng ngă. Ră anai hlơi ñu huĭ, ñu huĭ kơ ƀing mơnuih ayŏng adơi plơi pla dŏ čar rơngiao dih. Huĭ kơ ƀing mơnuih dŏ pơ Thái Lan, huĭ ƀing mơnuih kơ dŏ čar rơngiao yơh, ñu huĭ dŏ phŏng tơlơi soh tơ ñu. Ñu rŭng mơai tăm yơh. Bơ dơ̆ng ană mơnuih ƀôn sang ta hiư̆m pă lĕ ră anai. Kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai. Bơ kiăng hmâo tơlơi rơngai hiư̆m pă. Ƀu kiăng mơdah ôh, ƀu khĭn pơhiăp ôh. Kiăng arăng nao pơkra pơlưh. Djru brơi mơ̆n yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang bruă kơ tơlơi ta pô, ta pơmĭn ta anŭn kơt tŭ yua kơ ta pô lĕ. Tơdah dŏ pơ sang anŏ ta kar kaĭ mơ̆n. Ih ƀlĕ hŏ hăng mơ̆n, ih hmâo huă mơ̆n ƀơ̆ng. Ih rơngiă gơnam kaĭ, ih hmâo hlŏm nao pui kơbao ih. Hmâo sang dŏ. Yua anŭn mơi dŏ ƀuh lu mơta kơ ƀuh ră anai lĕ. Ta ƀuh laih, Yuan ñu ngă ƀuh yơh. Yuan ñu ƀu kiăng kiaŏ tơ tơlơi phiăn tơpul ƀôn hơkŭm Liên Hiệp Quốc ôh, ñu mă bruă phat kơđi kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Mă mơ̆ng lơ 16. Tơm dih laih. Ñu kiaŏ tui kơ ñu pô, ñu ruah, ñu pơmĭn ñu pô, ñu ngă kơ ñu pô yơh. Yua hơget, ñu lăng ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ñu lĕ mă người dân, ñu yua xử với người dân ñu lĕ. Yua hơget kơmơi kiăng ruă ruê tơ anŭn lĕ. Tơdah arăng tia tòa án pô phat kơđi phŭn prŏng, arăng tơña. Hiư̆m pă ñu lĕ ƀu djơ̆ mơi ôh phat kơđi tơ ñu, ih ƀuh yơh. Ñu yap lĕ xử lưu động anŭn. Tơlơi anŭn anai met wa. Ñu lĕ lĕ ƀing ñu, ană ƀôn sang ñu kiăng phat kơđi. Samơ̆ tơlơi anai arăng thâo, arăng dưm abih yơh, ayŏng adơi. Anŭn mrô sa mơi kiăng tơ ih abih bang ayŏng adơi ƀôn sang dŏ anih kơnăp tap. Dŏ ƀơi plă tơngan Yuan. Laih dơ̆ng hăng tơlơi brơi ih thâo hrăm lu. Mơ̆ng hơdip hăng Yuan, kiăng hơdip hăng Yuan brơi ih thâo hrăm tơlơi ñu lu. Anŭn kơ ih thâo. Hơget ih hrăm, djơ̆ mơ̆ ih hrăm tơlơi ñu tlĕ dăp anai, djơ̆ mơ̆ ih hrăm ñu tơlơi yua ma túy anai, ƀu djơ̆ mơ̆ ih hrăm tơlơi ƀlŏr ñu anai, djơ̆ mơ̆ ih hrăm tơlơi plư mơ̆. Mơi kiăng ih hrăm tơlơi phiăn ñu anai yơh. Met wa. Ană mơ̆n plơi pla. Ih hrăm tơlơi phiăn ñu kah gih tui hơdip. Gih tui pơhiăp kơ ñu. Tơdah ƀing ih ƀu thâo hrăm mă ôh tơlơi phiăn tơ ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu lăng ih sa čô, ƀu djơ̆ mơnuih asuk ruk đôč tui hlơi ñu kiăng kih pơh. Tui hlơi ñu kiăng kih, tui hlơi kiăng čăm, tui hlơi ñu kiăng mă yơh. Anŭn lu mơta kơ ană ƀôn sang ta, ui, kâo ƀu kiăng ôh hrăm tơlơi Yuan. Kâo kăn gưt lĕ, kăn hmư̆ lĕ, laih tơlơi phiăn kơ ñu brơi. Samơ̆ tơdah ta ƀu kiăng, ta ƀu kiăng hrăm, ta ƀu kiăng lăng ôh tơlơi phiăn kơ ñu hiư̆m pă ih tui hơdip ñu. Yua dah mơ̆ng yua tơlơi phiăn ñu anai ñu mă bruă mơ̆ng tơlơi phiăn ñu lĕ. Samơ̆ ih khŏm mă mơ̆ng hrăm tơlơi phiăn mơ̆ ih tui ƀing dơ̆ng hăng tơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Yua dah ñu mă lĕ tơlơi phiăn ñu lĕ ñu dưm ƀing mơnuih pơkơdơ̆ng hăng luật quốc tế đôč. Samơ̆ ñu pô lĕ ƀu hmâo hrăm tơlơi anŭn, ih mă tơlơi anŭn yơh, ih áp đặt pơhiăp tơ ñu, ñu ƀu khĭn ngă ih ôh. Tăp năng ñu či nao pơ sang ih ñu huĭ mơ̆n. Tơdah ih thâo tơlơi phiăn ñu. Ka ƀu lĕ nao pơ sang ñu mă điện thoại ih djă pơ tơngan ñu huĭ mơ̆n. Yua hơget ñu thâo ñu soh tơlơi phiăn. Amăng luật hiến pháp ñu čih laih. Hiến pháp 2013. Điều 5 ih ƀuh yơh. Trường hợp ih mơnuih truy nã, mơnuih arăng truy nã kiaŏ mă, ñu có quyền ñu mă điện thoại ih. Pơ ih mơnuih bình thường hiư̆m pă lĕ ñu truy nã mơnao pơ sang ih mă điện thoại ih. Tăp năng ñu mŭt pơ lăm sang ih čŭt wơ̆t čĕp mơtam yơh. Tăp năng hlâo ñu nao mă ih ƀu kiăng hră mơar ôh. Mơsĕ mă apui mơnŭ ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơdah ih thâo tơlơi phiăn ñu, ñu ƀu khĭn ngă tui anŭn ôh. Ñu nao mă ih khŏm hmâo hră mơ̆ng viện kiểm soát. Nao mă ih. Tơña bruă hơget. Tui anŭn. Tơdah ih hmâo tơlơi soh. Pơ anai kâo hmư̆ ană ƀôn sang ta ră anai ƀu hmâo ôh, kiăng nao čơ mă pơkuah čơ, ih nao pơ hma ñu kiăng mă pơ hma mơ̆, biă kơ lĕ pơ sang. Nao điều tra taih čăm, biă kơ lĕ dơ̆ng. Lĕ ba nao dơ̆ng, taih čăm sĕ. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai ayŏng adơi. Yua anŭn mơi ƀuh tơlơi anai mơi dŏ anih ataih ƀôn pui lu mơta kơ tơlơi mơi hning rơngot ruă krăn sui mă ayŏng adơi ah. Abih bang bruă đa ih brơi ih thâo mĭn. Anŭn kâo mă, kơ mơi ruă ruai kơ tơlơi pơdah nao pơdah rai. Tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang tơdah ta ƀu ngă ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng djru pơ kơ ta ayŏng adơi ah. Lu ayŏng adơi met wa lĕ lui pơ ngă. Arăng thâo yơh Mi ƀuh, Prăng ƀuh yơh. Prăng thâo Mi ƀuh. Kơ tơlơi Yuan ngă sat. Arăng pơkra pơ kơ yơh kơ ta. Mi Prăng lĕ. Ƀu ñu hmâo čăm arăng Yuan hmâo čăm ping ñu ayŏng adơi. Arăng dŏ pơ rơngiao dih anŭn. Arăng hmâo dram gơnam kah, arăng čơmư brơi kơ ta. Tơdah ta ƀu tơgŭ. Ih brơi prăk kah ñu nao. Rơnŭk anai rơnŭk hăng tơlơi prăk mah ayŏng adơi. Samơ̆ ră anai ta mơnuih ƀun ƀin hiư̆m pă ih ngă. Khŏm janh janh nao. Dah prăk. Yuan anai ih thâo mơ̆ ñu ngă ih, ñu čăm ping ih, ñu nao tơña Liên Hợp Quốc mơ̆, hlâo ñu nao mă ih. Ñu hmâo tơña ôh, ñu mă lŏn ih ñu kăn tơña Liên Hợp Quốc mơ̆, ñu nao čăm ih ñu kăn tơña Liên Hợp Quốc mơ̆. Samơ̆ ih pô lĕ ih kiăng tơña tơgơ̆n kơ Liên Hợp Quốc, quốc tế yơh mă bruă kơ ih. Hiư̆m pă lĕ. Ngă đe sat kâo tơgơ̆n Liên Hợp Quốc mă bruă quốc tế thâo Mi ƀuh yơh. Quốc tế Mi thâo ƀuh mơ̆. Samơ̆ ih ƀu tơgŭ ih ƀu ngă ôh. Hiư̆m pă lĕ. Liên Hợp Quốc ƀôdah Mi khă dah pơphat kơđi prŏng ñu kăn thâo pơjing. Yua hơget, yua mơ̆ng ta pô Mi, met wa ayŏng ƀôn sang. Tơlơi rơngai ƀu hmâo tŭ ñu rơbiă rơta ôh, tơdah ta hmâo ngă, tơdah hmâo tui duah, ayŏng adơi. Tơlơi rơngai kơ ta pô. Tơpă tơlơi hơdip tơ krăp rơmông kơ kaim. Khă dah hmâo tơmă asơi ƀơi anăp ih nao ƀu nao rui nao mă ñu ôh. Ih ƀu hmâo ček ôh ƀah ih hiư̆m pă ñu trơi mơ̆ hlŏng ih. Hmâo trơi ôh. Ih khŏm nao huă ayŏng adơi. Ia ih čang hmâo ia ih khŏm nao djăt ia ih mơñum ia sŏ ia. Anŭn kah ñu thâo mơak. Ƀu hmâo lĕ kơ dŏ dŏ nao klŏm băn nao nao yơh. Lĕ hao ia lĕ ƀu hmâo ia ƀu nao ôh. Pă asơi lĕ ƀu asơi ƀu nao ƀơ̆ng ôh. Ră anai kar kaĭ tơlơi hơdip kâo ih abih bang ta. Anih ƀơi ih kiăng ih hmâo tơlơi tơnap ih khŏm phải đấu tranh. Ih khŏm pơkơdơ̆ng hăng phung roh kơ ih pô. Anŭn kah ring sang ing ring gah čar ƀut ƀat rơkuar arăng ƀuh arăng nao klah brơi kơđi kơ ta pô. Anŭn tui ñu ngă anai ih ƀuh mơ̆ ñu mă ană ƀôn sang ta. Tui mơi ruă ruai lu wơ̆t. Dŏ pluh dŏ sapăn hrơi dơ̆ng. Abih ñu xử hmâo hơtuh čô anŭn, ayŏng adơi. Phat kơđi yua kơ dah kơ tơlơi ñu yap lĕ mơnuih Firat yơh, mơnuih ƀôn sang ta pô. Kơ ñu pô lĕ anŭn, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ anŭn. Samơ̆ theo luật quốc tế, Liên Hiệp Quốc, ƀu djơ̆ mơnuih Firat ôh. Ta lĕ pơkơdơ̆ng hăng mơnuih chính đáng, ta pô, lŏn ala ta pô. Dua boh xã anŭn. Xã Ia Tiêu, huyện Cư Kuin. Kơ tơlơi pơtuh pơphao anŭn. Anŭn arăng mơ̆ng thế giới arăng ƀu tŭ ư wơ̆t kơ mơi pô ră anai tar ƀar thông tin báo chí trong nước ngoài nước hơnai arăng ƀu tŭ ư kơ bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng người dân bản địa. Laih dơ̆ng ñu yap mơnuih ta lĕ khủng bố. Tơlơi khủng bố lĕ hiư̆m pă ñu biă rai. Anŭn ñu lĕ jing hmâo khủng bố mơ̆ng Mi rơ̆k rơ̆i, sa dơ̆ng mơ̆ng Mi tổ chức ngă bruă anai. Nước Mỹ arăng yap kơ ñu jing chống khủng bố toàn cầu. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tuh nước Mỹ. Nước Mỹ lĕ tui ñu mă hĭ Sol kơ anŭn, Sol kơ glĕ, glĕ ngui kơ thâo bruă kơ tuh, ƀu yơh. Ñu mă hĭ kơ yap kơ lĕ jing mơnuih Firat, mơnuih khủng bố yơh. Samơ̆ hiư̆m pă Sol djơ̆ mơ̆ ñu mơnuih Mi. Ƀu djơ̆, gơ̆ mơnuih jing tị nạn mơsĕ hĭ kâo anai mơ̆n. Anai yơh. Yua anŭn tơlơi anŭn mơi ƀu tŭ ư kơ abih bang bruă Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi čăm piêng pơrai ană ƀôn sang kiăng djai tŭm tŭ čô anŭn. Laih dơ̆ng ră anai ñu tŭm, tui kâo hmâo lăng hlŏng thông tin báo chí an ninh, hmâo rai brơi. Laih dơ̆ng hăng dua čô ñu djai. Y Sol Niê, hơčô dơ̆ng Hwing Êban. Hwin Êban anŭn lĕ, đah bơnai kơ Mỹ Sơn, anŭn mơ̆n anai, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anŭn ñu djơ̆ mơ̆. Ih ƀuh, dah arăng tĕ kơ gih ñu lĕ ƀu djơ̆ mơi ôh ngă ƀing ană ƀôn sang ñu pô. Ih ƀuh, ñu sơ lĕ phat kơđi, phat kơ ñu yâo. Lưu động, Yuan pia lưu động, Jrai lĕ mơnuih tơpul lu ñu phat kơđi. Kiăng mă lăng anŭn yơh, ană ƀôn sang lăng tui anŭn yơh. Ñu yâo dân đe mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ƀu khĭn kơtơ̆ng tah kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn kăng ñu ngă anŭn kăng thất bại kơ ñu pô. Ră anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam arăng mŭt danh sách đen CPC, vi phạm luật nhân quyền toàn cầu, leh dơ̆ng wing luật tôn giáo, leh luật về đất đai, người dân bản địa. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn yua hơget ñu ƀu tŭ ôh ta người dân bản địa. Ñu ƀu khĭn tơdah ñu brơi ih người dân bản địa lĕ ñu ƀu dưi mă lŏn ih ôh. Yua anŭn, yua anŭn ñu ƀu brơi ôh. Pơ anai ñu ƀu brơi hiư̆m pă lĕ, lĕ tui kơ ñu ƀuh arăng khŏm ngă kơ ñu. Arăng ngă kơ ñu ƀu pă tơbiă, tơbiă mơ̆ ta pô yơh tơi. Anŭn arăng thâo tui ngă mă bruă kơ ñu. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh. Mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi mơđung hăng tơlơi ră ruai anai dơ̆ng krăp hrơi mông ană ƀôn sang ta sem lăng. Brơi ta thâo mưn thâo ƀuh klă kơ tơlơi anai. Bơni abih bang.